Kĩla mbaĩ yĩ ũndũ ũla yĩsĩkĩe naw'o kana kĩthĩo kĩla ĩtambũawa nakyo. Na nĩ ũndũ wambĩlĩĩlw'e nĩ nzyawa kũthi ila ingĩ, na nĩsyaũkwataa na kũũtwaĩsya na mbee. Mbaĩ ya Mũkamba nĩyĩsĩkĩe na maũndũ maingĩ ala me nthĩnĩ wa historia ya nthĩ ĩno yitũ ya Kenya, ta kwĩthĩa maĩ atandĩthya ma kũthi kũndũ kũasa, yaani long distance traders, kwĩthĩa maĩ asyĩmi, na kwĩthĩa maĩ anĩki ma mĩatũ. Ĩndĩ ũtandĩthya ũũ wa kũthi kũndũ kũasa nĩwavĩtiwe nĩ ĩvinda, na nũndũ wa ũvĩndũku wa ĩvinda na maũndũ, ĩseso yĩĩ nĩyathelile. Ĩndĩ ve ũndũ ũmwe wambĩĩwe na ũmau maitũ wa kwasa mavisa, vala ngwenda tũmanye historia yaw'o na kĩnthĩnĩ vyũ ĩũlũ wa wasi wa mavisa, nũũ wambĩlĩĩlye na nũũ wookie na teknoloji ĩno na awonete va. Ĩsyĩtwa Wamũnyũ weew'a yatamũkwa, obvious, kĩla kyũkaa akilinĩ kwaku nĩ mavisa. Ĩĩ nĩyo headquarter ya wasi wa mavisa ma mĩtĩ vaa Kenya na kĩlĩonĩ kya East and Central Africa. No kana ũkwate ngewa ĩno nesa, yĩ ngũne mũsasa, twĩkwatĩanĩe vaa nthĩnĩ wa channel kĩĩ kya Mwambwa Ngosi Productions. Na nĩũkũlya, etha ndũnamba ũsubscribe, ndũsubscribe nĩ kana maũvoo aa maikaũvĩtae wĩ kĩla vandũ, kĩla ĩvinda, kĩla mũthenya.